De seguida, o senhor deputado Gabriel Soares. Obrigadu, Señora Prezidente. Bom dia. Bom dia, Exelénsia Vise-Ministru. Bom dia mós ba kolegas deputadu sira, povu doben Timor-Leste. Primeiru, ha'u atu fó parabéns i kongratula ba traballadores timoroan tomak, tantu iha rai-laran i mós ita-nia alin, ita-nia oan sira servisu iha estranjeiru, iha rai-liur. Parabéns ba ita-boot sira hotu, tanba dia 1 de maio ne'e loron ba traballadór sira hotu-hotu. I segundu, kontinua, tanba ohin ha'u-nia maluk deputadu António Verdial, hanesan timoroan ho laran solok, fó apresiasaun balun, i ha'u kontinua atu fó apresiasaun i valorizasaun ba Exelénsia Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão ho ekipa tomak ne'ebé luta la kole oinsá atu lori defende soberania Timor Lorosa'e. Defende soberania ida-ne'e, ita-boot sira, ita hotu-hotu hatene, ne'e nu'udar kontinuasaun husi luta naruk durante 24 anos, depois de Timor-Leste hetan nia independénsia. I husu ba Nai Maromak, lulik matebian, rai lulik rai fohon sira hotu, atu fó kbiit ba ita-nia líder ida-ne'e para oinsá atu lori kontinua lori hakotu tiha fronteira marítima ita-nian ho ita-nia nasaun viziñu Indonézia ninian. Ba Maun Boot, ami timoroan, ami apresia ho ita-boot nia esforsu tomak, mezmu ho idade hanesan ne'e maibé ita-boot la sura kolen, ita-boot la sura ida-ne'e, ida-ne'ebá, ita-boot hakarak rai ne'e atu iha nia dignidade, iha nia markasaun, iha nia soberania totál i kompletu. Segundu, Exelénsia Vise-Ministru, ha'u hakarak fó-hatene ba ita kontinua katak husu ba Ministériu das Obras Públikas, IGE, atu kontinua kontrola, tanba ita hatene katak iha parte Tasi Mane, i mós mai iha Tasi Feto, mai liuliu ba Tasi Mane, udan tau la para. Ne'ebé afeta ba estrada oan pedasu balun, metru 10, 20 balun, estrada prinsipál, ne'ebé mak ita sempre liu. Ha'u fó de'it, hanesan iha parte Natarbora, iha suku Mane Haat, Oe Biliuk, ha'u-nia maluk balun iha ne'e mós uluk sempre temi, ida-ne'e udan tau tanba rai ne'e dodok, nia rai halai i halo estrada ne'e atu monu. I mós iha parte Laclubar ninian Fatu Lurik, atu tama ba ponte oan ida iha ne'ebá, rai ne'e la fui asfaltu agora, nia ne'e atu monu. Ha'u fó-hatene hanesan ne'e tanba ne'e estrada prinsipál, munisípiu rua ka tolu mak sempre liu husi ne'ebá. I maluk sira barak mak hakarak atu pasiar ba Tasi Mane mós sempre liu husi fatin ida-ne'ebá. Husu atu tau atensaun. Ida fali, husu ba Exelénsia Vise-Ministru, atu fó-hatene ba iha governu halo kontrolu didi'ak ba iha kualidade projetu sira. Ha'u fó ezemplu de'it iha ne'e, fim de semana kuandu bá foho, haree hanesan iha parte estrada Soibada ninian, kapás tebetebes, nia la'o ona, Soibada, nia dalan sa'e ba Soibada vila la hanesan ona uluk, maibé tenke atensaun ba iha konstrusaun valeta sira. Tanba ami haree katak fatuk mesak fatuk di'ak, fatuk foho, maibé konstrusaun valeta talvés nia campuran ne'e karik ladún forte i halo nia retak. Retak balun, iha parte balun, ne'e duni tau husu ba iha kompañia sira para atu tenke halo buat ne'e ho didi'ak uitoan i kualidade. Ami-nia observasaun mós ida, Exelénsia Vise-Ministru, kona-ba kompañia sira ne'ebé maka kuandu manán karik projetu sira halo lori sira-nia alat berat sira, hanesan esa sira bá. Husu para to'o karik iha mota di'ak liu tun ba mota depois sa'e fali. Ponte ita halo konstrusaun para oinsá atu salvaguarda situasaun sira kuandu mota tun i kareta tenke liu bá liu mai. Mas talvés materiál pezadu sira-ne'e liu husi ponte leten, ne'e beibeik mós bele afeta ba iha ita-nia ponte sira. I tuir fali mai apresia ba Prezidente da Repúblika tanba nia bá hamutuk ho família eis-prezidente saudozu Nicolau Lobato i konstrui daudaun ona jardín iha sasatan oan Soibada, i nia konstrusaun la'o hela. Ne'ebá atu halo monumentu ba iha fatin ida-ne'ebá. Parabéns ba Señór Prezidente Doutór José Ramos Horta, tanba iha hanoin di'ak oinsá atu halo konstrusaun ba iha horik-fatin saudozu Nicolau Lobato. I ikus liu ha'u la'ós atu hatán maibé Señora deputada deklarante, ami dadeer mai ne'e atu foti povu nia susar nia terus, ami la mai atu simu retiru. Ne'ebé retiru sira hanesan ne'e, haree ba, halo agrupamentu ba estudante ita-nia oan sira, fó hela retiru ba sira. Para atu nune'e, oinsá sira bele kria pás ho dame. Obrigadu. Sim, bom dia, señora Prezidente, Meza, señór Vise-Ministru Asuntus Parlamentares. Ha'u hakarak foti kestaun ida-ne'e, ha'u preokupa tebetebes investimentu ida iha Portugal, estaleiru ne'e. Tanba ne'e governu investe, povu Atoni presiza atu hakarak hatene ninia investimentu ne'e, mais ou menus, nia rezultadu hanusá. Ita hetan hira ona i ninia be perkembangan investimentu ne'e hanusá. Presiza governu atu esplika para povu Atoni dehan tanba ne'e sira-nia osan kuaze 14 milhões maka investe iha ne'ebá. Nia benefísiu ne'e saida. Tanba foin daudaun liubá ha'u iha Oekusi sira husu para atu bele esplika, ha'u mós ladún inteira, entaun ha'u foti iha plenária para governu bele fó resposta, depois iha fim de semana ami bá, ami bele esplika ba povu sira hatene, tanba ne'e osan povu nian. So, Vise-Ministru, por favór, ida rejistu ida-ne'e. Segundu, kona-ba ponte ida Noelekat, husi Oesilo atu bá pasa ba ponte ne'e, kuandu udan boot povu sira preokupa tebetebes, husu atu rejista karik governu sentrál bele tau atensaun ba ida-ne'e. Agora, kona-ba deklarasaun polítika ohin ne'e, ema dehan katak iha teze, iha antiteze, iha sinteze. Maibé iha ai-laran, ha'u sei ki'ik, nunka sija maun Duarte ou maun Oscar Lima bele korrije, ema dehan katak krítika, autokrítika, ne'e valór prinsípiu da Fretilin nian. Maibé krítika sira durante krítika ne'e sempre julga de'it ema iha Casa Magna ida-ne'e. Ida mós hanesan balu, às vezes ko'alia dehan hakarak desmistifika Kay Rala Xanana Gusmão. Ne'e afeta pesoál. Maibé ha'u konsidera katak ita halo reflesaun, i ita husu para komesa ohin ba oin ne'e ita labele ko'alia julga ema iha Casa Magna ne'e, temi ema nia naran, ha'u bele dehan líder CNRT ne'e kuaze tinan rua nia laran ne'e, loroloron, segunda, tersa temi hela de'it ne'e, ami-nia líder másimu ne'e. Entaun, mai ita halo reflesaun, para ita konsiente katak deputadu mai iha parlamentu ne'e atu ko'alia problema sosiál povu nian, problema ekonomia, problema polítika ba bem-estar povu, ita aseita, ha'u aseita tebetebes, karik komesa ohin ita hahú ho pájina foun, ita mai segunda i tersa, ita ko'alia asuntus povu nian, estadu nian, ha'u aseita. I agradese tanba ita bele halo ona autokrítika. Kritika tiha, mas ohin halo autokrítika ba krítika ne'ebé durante ke la loos. Agradese tebetebes deklarante nia deklarasaun ida-ne'e. Tanba ida-ne'e parabéns, tanba ita konsiente katak afinál fatin ida-ne'e para atu ko'alia povu nia preokupasoens, povu nia moris, povu nia susar, povu nia terus. Maibé durante ne'e ita mai mak julga ema sein faktu, sein evidénsia. Loloos julgamentu iha tribunál, iha evidénsia, faktu sira lori ba tribunál, mai ita bá julga iha ne'e, maibé ohin agradese tanba halo reflesaun, bele ohin mai halo autokrítika ba krítika sira durante iha ne'e. Tanba ida-ne'e, dala ida tan, kolega sira, mai ita haree katak deputadu ne'e reprezenta povu, mai ko'alia povu nia problema. Problema saúde, problema agrikultura, problema eskola, infraestrutura, ponte, estrada, buat sira-ne'e, oke. Di'ak liu ohin ita hahú pájina foun, ha'u agradese ba deklarante ne'ebé ohin husu ba ita atu hotu-hotu atu mai iha ne'e, para atu ko'alia de'it mak povu nia susar, povu nia terus iha plenária. Ha'u aseita totalmente, ha'u husu para kolega sira aseita deklarasaun ida ohin ne'e, hanesan julgamentu ida ikus ba ita-nia atitude durante iha ne'e, i ohin ita hahú pájina foun, ho trankuilidade, mai labele julga ema, labele temi ema nia naran iha ne'e, karik ema ne'e halo korrupsaun, ema ne'e halo máfia, iha evidénsia lori ba tribunál, labele mai temi ema nia naran. Apalagi líder istóriku sira, hanesan Prezidente da Repúblika, Komandante em Chefe das FALINTIL, hanesan fundadór Estadu sira, sira naran ne'e lulik ba ita. Ita tenke respeita sira-nia naran. Agora tanba sá maka ohin ita halo krítika, tanba iha ema dehan iha ahi maka iha suar mak iha ahi. Ne'e ka lae? Ne'ebé ita-boot sira mak lori mai, ita-boot sira mak mai temi, i automátika mak tenke fó resposta. Maibé ita konsiente, ohin ita sepakat, ita hotu-hotu hamutuk, katak ita segunda, tersa, ko'alia de'it mak povu maubere, povu terus-na'in, povu sofrimentu nia. Muito obrigada, Prezidente. Ha'u-nia bondia no respeitu ba ita-boot, vise sira, distinta sekretária, Exelénsia Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, distintus deputadus, maluk sira akompaña iha sala plenária, no mós husi Rádiu Parlamentu Nasionál. Uluk nanain, ha'u mós sekunda kolega deputadu sira, hodi hato'o ha'u-nia apresiasaun ba ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, no ekipa sira ne'ebé susesu halo negosiasaun ba datoluk ba ita-nia fronteira marítima no fronteira terrestre ho ita-nia nasaun viziñu Indonézia, ne'ebé realiza durante loron tolu iha Singapura. Espera katak susesu iha etapa datoluk ne'e bele kontinua ba etapa dahaat ne'ebé sei realiza iha Bali, Indonézia, iha fulan Agostu tinan ida-ne'e. Ita reza nafatin atu Na'i Maromak rai lulik Timor nian, atu fó forsa nafatin, fó saúde di'ak nafatin ba ita-nia Maun Boot Xanana, ne'ebé la baruk, la hakiduk pasu ida de'it hodi luta ba ita-nia soberania Timor-Leste.